Hello guys, welcome back to another thusim. Tuni thusim sei kit diu chu ahile, eini kilungsetna Letpao Touthang in sut ahin. Thusim hi ngainom umtah khat jong ahin. Chule hiche channel a dinga first time nahile subscribe neina bolpeh ding jong kahin tem uve. Thusim chu ana ngai pai jeng u hite. Tongpu hi achenna mun u khopi sunga hin gollhang mi melhoi tah le khankho nunkho themtah a mi jong ahin. Chule amaho veng sunga chun Veinem kiti mi melhoi, mi chonnem tah numei khat jong ana umin. Khopi sunga hin kum khat hi chavang golseh abol un. Hichea chun amani jong group khat a leader in apang khom khelkhel lhon tan. Amani hi masang chun hou jong akihou kha lhon pon. Mel a vang ana kihoisel lhon in. Amani in jong akimoh hou ji lhon lou jeh chun akingam sung lhon pon, amihina lhon chu ana kibang dan ahi. Hitichun Tongpu in jong assistant captain ding agolpa ngaitah Senpu akilhen in, Veinem in jong agol ngaitah Boineo assistant captain in akilhen kit in. Hitichun golseh chu ahung kipan tan, numei volleyball a dingin captain nu jong apang in, chule assistant captain nu vang apang pon. Kichep chu ahung kipan in miho chun ama ama team ho chu cheer up abol un. Ahoh ahoh jeng tauvin ahi. Tongpu jong aning khat a atou thim peh in. Sound operator pa jong gollhang Tongpu na captain nu khu khatvei beh jong ga hou lha jep mo, tin mi lah a chun totna ahin bol phat chun, gollhang pa jong me siusiu in Veinem ha bol o, ha bol o, jona chu eiho ahi, ahin tile khat nu in jong kidang asan a nervous lo tan ahi. Game ahung kichai ta, next a pasal volleyball kichem kit ding ahiuvin, hijeh chun Tongpu jong mi mo se sun. Ama jong kichem dingin ahung kigong in volley court sunga chun alut tan. Tongpu le Senpu jong kithutoh tah in team lead abol lhon in chomlou kah in game ahin jou tauvin. Game kichai jin Boineo in jong Veinem koma Tongpu khu twi don ding le glucose pe tang o, eiho numei team ho sanga hin bol hoi un, kipa thu beh sei o, tin asol tan ahi. Tongpu le Senpu jong ana tou khom lhon in aban next round a pan la ding dan ana sei khom un. Hiche laitah chun Veinem chu ahung in twi toh glucose ahin choi jin, ima sei ngam louvin akom lhon a chun ading den tan. Tongpu in jong, Nem, keini eipe lhon o, na thil choi chu, atile Veinem in jong, himo tah in kiphat lam pum tah in, Hio, kila o, nanga dinga kahin choi hi chu, tin apen ama jong akile paipai tan ahi. Abana next round chun team dang ni kichem ding ahi jeh u chun team A le B chu akichol uvin Senpu jong Veinem koma agachen, Nem, itia, Nem, tia aga kou le Veinem in jong, Heu Senpu, ipi hitam o, tia jachat hiu hiuvin ahin donbut in. Hichun Senpu in jong, Anjoa chu iti dana mi thilpeh a hunga namo din dan jeng ham, atin ahile, As, nang le Tongpu hi nahiti le kei le Boineo witness hina a nakikom doh lhon ding ahi, tin asei tan ahile Veinem jong ajachat in amai san lha jeng tan. Senpu in jong Veinem koma chun, E, Nem, ase in gel hih o, che kasei vangin nachuti jeng le vang, aga tile Veinem in jong, Heu Senpu, Anjo le kou Tongpu chun nomo sah inte, eingaidam teitei hen, tin jachat thim tah in ahin seidoh in, aloinu Boineo nunga akisel den tan ahi. Veinem hi dongma ima neikha lou chule ipi ham jong ana het lou ahin, alangkhat a romantic thima min ahin hou ji tengle amaiso chu kidoi ji lou ahitan. Boineo in jong, Loinu, nachuti le vang, nang naneh ding jong min nalahdoh peh ding, khonung le nang gentheina mama hiding ahi, tin anuisat tan. Ahile Veinem in jong, Loinu, nang beh jong mi hethem louvin neichuti hou ji ho, tin amai san dup lha jengin. Boineo in jong, Bhai, next round a kei jong kahung pan ding ahitai. Ini lhon a Tongpu le Senpu banga kithutoh chat lhon ding ahi, tin asei phat chun Veinem jong ahai nom domin, aumdan chu guhthima ana nervous lheh dan ana hin. Next round a ding ana kigong tup tauvin tin commentator pa ahin phong tan, ama jong, Laloinu, kigong tahite, tin a team member ho akou khom lhonin volley court koma ahung din phat un, Senpu le Tongpu in jong ahin mudoh lhonin, hung o loipa, gapahcha jep hite. Iminu teni khu akiti lhonin nuithim hiu hiuvin ahung phai lhon tan ahi. Second round kipan tan, Team A versus Team B, Tongpu le Veinem team chu Team A ahin, round masa a chu jou jongle jou hih jongle kichem maimai ahiuvin. Tua vang knockout kipan ding ahitan, hiche jeh chun team member jouse le mipi ho chun akichem ho chu ahoh jahjah jeng uvin, mipi lah a chun Senpu in jong, Veinem, nabol hoi je, na u Tongpu jong anuimo jale, atile, mipi chun aphai, aphai tiuvin hanuin ahung nui uvin. Numei Team A versus B kichep chu khopi sung jouse tobangin ahung veuvin, nom asa mama jeng uvin. Game over ahung hitan, Veinem team in goal jona chu akichan tan. Tongpu in jong mi bon hibang enjoy iti kahi ti ham tin mipi lah a pat chun, keia nu mama abol hoi pen e ahin tile, Veinem in jong memo sesun Tongpu chu ahin ven akihai mang jal kit tan ahi. Next a men volleyball second round knockout ahung kipan kit ngalin Tongpu le Senpu in jong lungthimin akichem lhonin alangkhat team ho chu akijosah dehdeh ji lhonin ahile, Veinem le aloinu Boineo chun, as iti hon hitam o, tin ana lunghimo lhon tan. Akihou lhon chu commentator pan ahin mudoh tan. Tongpu le Senpu i nati lhon hitam, Veinem le Boineng alungnom lhon tapoi ahin ti chun amani jong ajahcha lhonin akisel mang lhon tan. Tongpu le Senpu jong hoitah in ahung kichem kit lhon phatnin ahin jou ngal kit tauvin. Mun choma Boineo le Veinem jong atoudoh lhon ahin, commentator pa in jong winner goes to Team A ahin ti ajah lhon phat chun akipah lheh lhon jengin ahi. Aban Team C versus D ahin, chuin Veinem in jong Tongpu koma chun jahcha thimin, heu Tongpu, najou lou diu hitam tia kavet ngam lou pan a, mun choma kana um ahi, ngaidam atin Boineo nunga chun akisel chah khin. Pasal players hon jong ahem ahem, hitin hero pa chu namo son lal hijam atiuvin totnopna anei uvin, anui lala jeng uvin, team dang ho sangin Team A ho chun nom asa chom dehset uvin ahi. Nilhah hung hitan team leader ho jong ama ama team member jouse chu akipui khom un, community hall a chun akihou khom uvin. Chujouvin insunga fundraise abol din kipatsah tauvin. Golse chu nungah gollhang hon nom asa jeh u chun, lallam jong helou khop helin jan chun aloi loi jin akihom un fundraise chu abol tauvin ahi. Hiti chun ajing nikho in team leader jouse fundraise a sum ho chu asutoh un, team leader ho jousen Tongpu chu ahin dai uvin, tuchung golse hi nang le Veinem a ding hibouvinte, atiuvin ahile Tongpu in jong hide ta, keini golse hita hime atin ahile, Veinem in jong jadoh in, jahcha in akun lha jeng tan. Team leader dang hon ahem ahem, Veinem chuti hi o, na u Tongpu hi mi lah a pahcha domdom in, aga tiu le amanu in jong, meisan tet tunin phat le nikho lhing nailou, atin aloinu Boineo chu akaidoh in pam langa alhaidoh lhonpi in, ahoh toh anuisat tauvin ahi. Jingvai aneh jouvin lentol a mipi ho chu ahung kisukhom kit tauvin pasal football kichem ding ahin, ani thum ni le team winner tenin final a kichem dingin pha kisah un. Pasal team A le B football a kichem un, half masang chun team B hon goal ni ahin khum phat u chun team A ho chu gollhang Tongpu tin asam asam jeng tauvin. Half ahung hin Veinem in jong mai ngal tah Tongpu chu glucose le tui ahin choipeh in apetan. Tongpu jong alal lheh in ima jong seingap talouvin thipbeh in akichol tan ahi. Phat chomkhat jouvin kichep phat ahung hi kit tan, ground sunga chun alut tauvin. Kichep apan pai ngal tauvin. Kidang tah in Tongpu in goal ni ahin khum lut jeng chun koima hetphah louvin Veinem chu akipah val in akichom leu tan. Hichu team dang leader hon ana mudoh khelkhel un guhthim in video record ana bol kit tauvin ahi. Abana team C le D kichem in team C in ajou tan, next round kit a chu team B le D akichem kit un team B in ajou kit tan. Chujouvin nilhah kikhen phat toh kitoh chat kit tan, ajing chu final ahi ding chun akichol tauvin ahi. Nilhah in amaho khu WhatsApp group a chun suna Veinem kipah val a kichopna video clip chu ahin viral sah tauvin, khosung mipi jousen amusoh tan. Miho chun iti ba kipa da ding ham, a hero pan goal ni khum lut le, koiham kipah lou ding akitiuvin WhatsApp group a chun aul lha jeng tauvin ahi. Chuni jan chun Veinem in ajachatna setna jouse chu pon sepai in apailhan group a mipi lah a chun kipah tah in a-eu lha jengin, ahin Tongpu chu akeng kisuhkhah jin khosung mi jot thei khat akijotsah in jinga final kichepna thei teitei ding chun agelna lamin WhatsApp group a jong ahung online jou tapon ahi. Akisuhkhah jong koiman ana hepeh pon, Senpu chun aloipa hung online lou jeh a chun nommo asapon. Itiham tia call abol le call jong pick up tapon, ama jong alungnom thei tapon. Veinem le Boineo hetsah in Tongpu te in a chun gacheuvin. Ahile Tongpu ana um kit lou phat chun Veinem in alungthim a ipi khat tou kabol khel um a eijachat val a kisel mang ahitam, tin alungkham lheh tan hinlah, Tongpu nu in naote ho, naloipau chu kibai thim a ani aga kijotsah ahi chu atipeh phat un amaho jong lungnom dom un. Veinem in jong, henu, ipi ti kisuhkhah ham, he jong kihedoh louva atile Tongpu nu in jong, chanu kihelou, henu, kahiti e tilouvin, kani kaga kijotsah ding ahi atin, nilhah aneh jou jou a chu pot ahitai tin adonbut in. Tongpu nu in jong, nagolseh man u jong nom nom hinam tia adoh le Veinem in jong aloi teni ham mansah talouvin, henu, anom e, anop kipat le kichai kit ding tahi, tin ana donbut in ahi. Jou chun ahile, henu, ka u Tongpu umna a chun gache vinge tin ahung potdoh tauvin. Chun Senpu in, as Nem, tuni jan a natehpi koma nahoulim bang chun nei neipu dipa koma jong houlim jiu, tin akidai un Tongpu nite in agalhung tauvin ahile Tongpu in ani keng ana kijotsah in. Alangkhat a group a chun group leader ho le mipi hon Tongpu itia ham, itia ham toh lou ham tia seisei u le Veinem in ahin mudoh in, hichun Veinem in Tongpu in ani keng kijotsah pet lim chu athim kap tah in group a chun apost tan. Ka u Tongpu hi veuvin, group leader khat hina a hitia hi goljona dia pan alah ahi tin khosung WhatsApp group a chun apost tan ahi. Miho chun ahung tot kit un. Mi chu hiti jenge, nangin naboipi lou le koin ba boipi ding ham, naboipi dia lom hi chu atiuvin nomsa tah in akidai dai jing uvin. Group leader dang hon jong kitot pet in kitot jong leu hen, gaveu te tin ahung uvin ahi. Group dang leader ho jousen jong Tongpu chu ahung veuvin, ahung lut masa, ahung lut nukha in Tongpu koma chun, Veinem, maipahna ding nagel jeh hinte o, tin adai uvin. Koi keng kisuhkhah dat lam helouvin akidai un. Veinem in jong aja thim sasa in, ka u Tongpu chu kiven un, group leader dang ho, aga ti le leader dang jouse anui toh, ahoh toh, ahoh uvin. Veinem jong amaisan doh liu jengin ajeh chu jachat sasa ahin seidoh nalai hin. Hitichun ajing nikho in golseh chu ahin pan kit tauvin. Miho chu aul lala jeng uvin, nom asa thei lheh jeng uvin. Guhthim in Tongpu le Veinem jong ki alunggel lhonin, akilungset lhonin. Hinlah koima akiseipeh to lhon pon, ama dia chu critical stage laitah ana hi dan ahi. Hitichun numei volleyball final match ahung kichem pan tauvin. Veinem jong goljona anei teina diuvin akihabol lheh jengin, alangkhat in mipi hon Tongpu pahcha habol in, anjo le bolkhen in nate atiuvin Veinem chu adai dai jeng uvin. Tongpu jong in apat ground lang ahin jon in ahile miho thusei chu ajadoh in, methim hiu hiuvin ahungin. Mipi ho koma ahin phah phat in golhang Tongpu jong apahcha hoi pen nu akichep ve nomin ahung doh tai tiuvin anui lala jeng uvin. Tongpu in jong, kasei di jousen sei tauve, ipi kasei ding hitam atin nui siu siu in Veinem kichep chu ave tan ahi. Kinepna bangin phat chomkhat jouvin Veinem team in volleyball champion ahin la tauvin, chuin Tongpu in jong chibai agabol in, nabol hoi je, keiho jong bol peh dingin kigong pai tauvinge tin, kigong dingin ache pai tan ahi. Chomkhat jouvin pasal ho jong final match football kichem dinga ahung uvin, akichem pan ngal tauvin. Tongpu chu halhei thei be louvin akichem in ahile, pam langa panin mipi hon, Tongpu, tuni in ati ham, Veinem lunghimo inte, phaten kichem o, tin ahin hoh lha jeng uvin. Final match a kichem ahi jeh chun alang alang a akiha bol thei lheh uvin. Half jouvin jong goal kikhum to lou ahiuvin. Hiti chun akichem uvin aban in additional time 5 minute in goal khat ahin kikhum to uvin. Penalty peh din aum tauvin, penalty ahin peh u le vangphat umtah in Team A pasal ho chun goal jona champion ahin la tauvin ahi. Chunilhah chun mipi ateh akhang in lentol dim in ana nekhom uvin, nomsa tah in goal seh thu chu an neh pum in akihoulim uvin. Nilhah night program ahin mang uvin, chea chun prize ijakai ahom doh un. Mipin jong, totnan tuchung goal seh hi Tongpu le Veinem goal seh ahi atiuvin, tot abol bol tauvin. Chunilhah vang chun Tongpu le Veinem jong aloi teni toh akilhon lele uvin. Chuin jan asot tan prize ho chu Tongpu te in a agathah uvin. Aban in Tongpu le Senpu in jong Boineo le Veinem jong agathah doh lhon in, Senpu jong a in u jon talouvin aloipa koma chun ajan gei tan ahi. Nilhah jan in lupna chunga Senpu in aloipa Tongpu koma chun, Bhai, Veinem khu phaten kijol ngam o. Numei pha hin chapa chang khat nahi toh ama khu toh kicheng ding chi nahi e, atipeh tan ahile Tongpu in jong guhthim a Veinem jeh a alunggel ho gujuh banga juh in asei lha tan. Hiti chun Senpu in jong, Loipa, ken kahin kithopi ding nahi, atin. Alangkhat a Boineo jong aloinu koma ageh den in, Tongpu in aloipa koma asei bang chun Veinem koma jong asei in. Veinem jong dongma nei khalou lai ahi jeh chun akithing doh aliuvin ahi. Boineo in jong Veinem umchan chu aven a, Loinu, nahahsa ben e. Chi kisei meimei a nachuti kithin kit ham? Ji neidoh ahin nate, atin. Aseipeh phat chun Veinem in jong, Nang tah jong chu ki experience khalouva, ipi hile tujan kigel nange, tin aimu lhon tan ahi. Aumdan chu Senpu le Boineo hin Tongpu le Veinem chu kingaidoh sah teitei ding, tia guhthim a plan ana gon kit lhon dan ahi. Ajing in a team leader hon ama ama team member ho akikou khom un, nekhom abol kit tauvin, Senpu le Boineo in jong Tongpu le Veinem chu chance ape lhon in, akifrank to thei lhon nadin thilbol ding dan ho asei khom sah lhon in, alangkhat a Boineo le Senpu in jong ibol lhoi lhon e akiti to lhon in, hiti chun nekhom nading chun akisaboi leuvin, abol jou phat un an aneh uvin, aneh jou jou in thil le lo ho akisuhtup in, chujou chun Tongpu te in a acheu hite tin ache phei tauvin ahi. In alhung uvin Tongpu nu in jong Veinem koma chun hitin ahin sei in, Chanu, tuni ka in uva nahung chu ajeh um bouvinte. Nang mi in a che khalou hilai nahung jeng chu ole ka mou ding nahi ngam hitam, tin anu in ahile, Veinem in jong, Hepi, nasei khai, itin het ham, atin ahile Tongpu nu in jong, Tulai a bang in jong bilkol anei ahitai, atin. Theitui don uvin tin Maaza bottle khat ahin peuvin, Tongpu, Seipu, chule Boineo le Veinem in jong kipah tah in adon khom tauvin ahi. Aban in ahipoi, khomol a thinglim noiya khun gatou u hite, lhang le mol vet toh gom in atiuvin, akho uva pat chun khomol chu kilometer 2 vel a gamla ahin, keng in kihoulim toh kom in akaltou tauvin, Veinem le Boineo chu numei thanem thalhom ahi lhon jeh chun khomol thingphung lim noiya chun alhun u chun alal lheh jeng lhon in, Senpu in jong, Nem, lim kap ute, tin Tongpu koma chun atousah tan. Lim akap in, chujou chun nangni nalungthim a thil nakiseipeh to lhon lou, naki-imtopi lhon ho chu ana kiseipeh to lhon o, atin. Boineo toh asah lang jep a chun lingthei min agalou lhon in, amin jong ana tam lheh jeng in, Tongpu teni chance peh toh gom in amanin nomtah in thei neh toh alo akop lhon tan ahi. Tongpu in jong, Nem, guhthim a kahin lungset e, hinlah seidoh jeng ding kati le lunggel vangin kisondal nan kadim je, tia asei le Veinem jong jahcha toh ati akithing pan kit tan. Tongpu in jong Veinem chu adammo ahi sah in ana lunggim man in, ana nin Veinem, He o, imadang sei tahih o. Yes, hitange, tin Tongpu tungtun a chun amai asel cha khe tan ahi. Chuin Tongpu in jong guhthim in Senpu teni jong message athot in, "Everything success according to body," atin. Chuin Senpu jong hanu in anu in ahile, Boineo jong alungtong in, "Kate heu Senpu, nang tah jong nei kichat sa mane," atin. Chuin Senpu in jong message Boineo avetsah le, wow, Veinem hin ipi ti adonbut ahi dem, janlhah thu umdan kaseipeh a jong chu ati kithing leu ahi tin Senpu chu aseipeh tan. Amani jong theimin alodoh lhon chu ahin choi lhonin Tongpu le Nenem touna lang chu ahin jon lhon tan ahi. Chujou chun Senpu in, Nem, nakithin kit em, Anjua chu ati le, jachat se chun ahung nuijin Tongpu in jong, Bhai, kithing lou tah asanga kei chun adammo kana hisah man ahi ati le, Nenem jong ajachat manin Tongpu chu asih in ahile, Boineo ahung houlimin theimin aneh pet uvin hitin ahin seitan, Nem, nangin ka experience poi tin mo kithin ji tahih in. Pasal in eihoupi le kipah tah le mailhei sela inop le nop lou thu donbut ji ding ahi, ati phat chun Veinem in, Henge, akit teng le let me try my best aga ti le, aloi ho thum chun ahin nuisat kit uvin hiti chun anui khom uvin, akitot un theimin chu ane uvin, theimin ahung kichai tan in lama poh ding atiuvin amaho choikham ding cheh Tongpu le Senpu in jong nungah teni ding toh gomin agalo be lhon in ahi. Chomkhat jouvin ahin lou chai lhonin a in u ahung lhung uvin ama ama in cheh ache tauvin. Veinem le Boineo vang Veinem te in a aum lhonin chuin Veinem nu in, Tuni chu hoiya naga vah sot jep na e? Boi, nungah khang don lai ahin, napot teng le nanu keima kom ahilou le napa kom beh seijin atipeh tan. Veinem jong akiphat lamin, Henu, theimin kaga neh u ahi, nang jong hung neo atin anu chu akou tan. Veinem nun, He kate, theimin cha chu aum talou, na upa neo lai thinglhanga ichen lai u kageldoh e aga ti le Veinem pa ahung pot toh kitoh chanin Veinem pa in jong, Hoiya naga lo u ham atin. Ahile Boineo in, Hepa, ikhopa mu farm a khu kaga lo u ahitai atin. Nenem pa jong ahungin, hitichun ahung ne ngalin lunghal sah atin akihei mang jal tan ahi. Hitia theimin aneh uva Veinem pa in lhakisa achatah pen ahin ngaidoh jeh chun Boineo le Veinem jong adipchah lheh jengin, ajeh chu agapotdoh jeh u chun hitia chu lunghang ahisah lhon ahin. Hinla amani gel toh abang louvin apa in hitin ahin donbut in, Boi, kum 4 bep hin nalaijin, tua lhakih tasa na upa chu gollhang hiu hiu, nagolpa Tongpu toh gol khat chet ahi nahiuvin. Senpu toh na upa toh amaho thum chu golcha kilungtoh tah in ana pang khom un. Nikhat Tongpu le Senpu umlou ahin, nangin theimin naduchat in, nakiphin phin jeng tan, na upa koma theimin galopeh in tin kasol tan ahi. Boi, ven, na upa nang ning gel nan thei agalo a chun hung kile tapon. Kei jong iti nanao hibang theimin lhangai a nang kholai a hung vah den nahim, atin Veinem upa chu kholai vah ahi nahisah in. Hitichun alunghangin, khosung kagahol le kamu tapon, theimin phung umna lang chu achainan kagaven ahile, gol soh khat ana than in, akhut a agol ana choi den in, tola khu helouvin ana lum den in, chupettah chun kalunggel vang chu alim le gong bei ahil jenge. Hijeh a chu nanu le kei hi hiche theimin hi kamu ji lhon teng, lhakisa na upa kageldoh jing lhon e ahin tin Veinem pa chun achanu le Boineo chu ana seipeh tan ahi. Veinem jong kidang asa valin chule phat chesa akhohet masang thilsoh ana hi vang chun akiphat lamin khohelouvin alhu den jeng tan. Phat chomkhat setpi ama aboipi un, kho ahin het chun anu le apa alhamon in, Henu le hepa, ken sopi pasal kanei nalai na, lungkham lhon hih in atipeh tan. Hinlah minu mipa khat chun acha masa angailutna chu ana chom dihsat hintin, Veinem nu le pa jong chuni chun an ne louvin aum lhon tan ahi. Phat le nikho hung chalchal in chule Tongpu toh chun ahung kingai peh lhon in, hinlah amani dia first experience ahi jeh in, akah lhon a serious tah le lunggil tah a kingaina ana um thei pon. Mo ngaijin ana kingai lhon in, amani jong akum lhon atam dungjuijin, atahsa lhon ahung kilhit deu deuvin, jinei chanei theina dinga hung khanglen lhon tan ahi. Nikhat hi Tongpu ana kigel gel in, hitin ana kigel in, Nem, lunglah kalungset in, hinlah chapang lungmol khan kum kilhit nalai bangin, inchen sem ding kalungvul thei poi. Hinlah samgi bang khen dingin jong lunglai veisa ana hijeh in, kahin itna lom lom e tin ana kigel dot dot in ahi. Ajeh chu ji kanei le neh le chah, sil le chen, sum le pai muna nei ngai intin, tia ana kigel se lheh dan ahi. Kilungset kingai jeh a inchen semna ding hihen lang, ipi bolna ding hijongle tu khanga hi sum le pai bou a kingam ahijeh in, Tongpu chu alunggel ana nommo lheh jengin alangkhat a, ama jong chapa changkhat seh ahijeh in anu le apa akipana ding bou ana thupisah in. Chule anu le apa chun akhandon lai in hi khamna thei hoa akipuisit louva aum pou le tia khoukhah jing lhon khat ana hi lhon in ahi. Thil khat ahin bolkhel jongle direct in aphoh ji lhon pon, Boipu, hitia nabol hi dih joh ahin, hitia nabol hi adih poi. Hitia chu nabol ding ahi, ana ti ji lhon in, loi le pai toh kivop ding thusei ding dan, iloi ipai panpi ding dan ho aseipeh lhon in, hiti chun bou chun Tongpu chu anu le apan ana hil ji lhon in, chule nungah ahin deichat amu teng jongle chingthei tah a hinkho man ding dan, leiset nopsahna ho bulhitna lou dingin ana hilchah ji lhon in. Alangkhat a Veinem jong chanu changkhat seh ahijeh chun anu le apan hiti ana hil ji lhon in, numei kiti hi aminset beijin, thalhom ahi, panpina ngaichat teng jongle onem hiuvin, chule nungah nahi in pasal nahin deicha hung um tei intin. Chule amaho chu ahoi a jongle avai jong um thei ahi. Nangin vang amel hoi in ve hih in, alungthim theng chule nateh thi geiya nalungset thei mi kilhen in, tin Veinem nu le pa chun hiti chun achanu chu ana hil ji lhon in ahi. Hiti chun ani lhon in anu le apan ahilna lhon chu angai lhon in, ajui jing lhon in, amani jong akingai lhon in, kichen phat alhing in amani jong akicheng lhon in, inchen nom tah in asem lhon tan ahi. Thusim hichan chun akichai tai. Ahin ngai ho jouse chunga kipa thu kahin sei e, aban thusim dang dang jong nangah jing u hite.